Oh no. Stop. I can't stop. Stop. I don't know. I can't stop it. What do I do? What do I do? Hola, muy bien. Ay, me desinflé. Porque teníamos un bonus. Hostia. Como al Aldo, ¿quién viene? Salud, gracias. Chibidoki, can we have a competition of burps? Oh, okay, but ¡Mierda! You know? oh, like the burp, the ABCs? No, I can't. I've tried. I can't. You sound like you're a suffocating fish. ¿Y si me compro? No. Claro, pues la... ¡A la mierda! Perdón, escúchame. Dios mío. Ya perdí. Termine. No, pero si no se lo acaban, no le puedo dar los $40. O sea. Ay, perdón, pues está bien pendeja, Lupita. Lo siento, chicos. Lo siento. Hermano, qué locura. Ese eructo es por ti, ¿eh? Lo siento. Lo que pasa es que cuando yo... Hola, Bus, ¿escuchaste? ¿Qué mierda? ¿Escuchaste? Sí, bro. Yo no puedo hablar esa verga. En serio, mano. Espero yo también algún día pueda ser conmigo. A la mierda, mano. Estoy con unos chanchos netos. Perdóneme, pero... O sea, no sé qué está pasando. Para el chat. ¿Paren? Me duele, Diego, me duele mucho. Diego. Espérate, que ya sigue doliendo. Espérate, que viene otro. Vale, que me duele el pecho. Diego, Una competencia de eructo entre ustedes dos. Si tuviera coca les diría que sí. Pero es que no puedes eructar con mate. Qué asco, me acabas de eructar en la cara. Qué asco. Prime. Me acabas de eructar en la cara. Rapidísimo ese. Ahora uno fuerte. Qué asco. Ahí te saludé. Tratala, sucio. Mira, te saludé. Dale, Santi. Dale, primero vos, dale. Dale vos. Dale, de vuelta. Dale.